Peb muaj kuj no tus nkauj nyob rau peb tus xov tshooj 219. Nyob Efexaus tshooj 2:19 mus txog nqe 22. Yog li ntawd nej cov uas yog lwm haiv neeg, nej tsis yog lwm haiv neeg lawm, nej yog Vajtswv haiv neeg, nej muaj feem ib yam li Vajtswv haiv neeg, thiab nej yog Vajtswv tsev neeg lawm. Vajtswv muab nej los ua rau saum lub qua tsev ua cov tim thawj thiab cov chiv Vajtswv lug twb ncaws tau cia lawm. Tus ncij tag ntawd yog Yexus Khetos ntag. Yexus yog tus uas txheem lub tsev ntawd kom khov thiab ua kom tiav, yog li thiaj li tau ib lub tuam tsev zoo kawg nkaus rau Vajtswv nyob. Vajtswv tab tom muab nej cov thiab lawv cov txhua tus uas nrog Yexus Khetos koom ib txuj sa los ua ib lub tsev rau Vajtswv tus Ntsujplig nyob. Ua tsaug rau tus kwv coj peb lug nyeem txuj lug tshauv. Ua tsaug rau tej suab nkauj kws peb tau lug hu pom Vajtswv. Zaj nkauj puas thav cov hluas hu muaj lub ntsab lug zoo heev li. Nws cov ntsab lug kws hnub no kuv yuav has rau peb li nyob tag rau hauv zaj nkauj puas thav cov hluas hu lawm. Nws yog ib zaj nkauj kws muaj ntsab lug zoo heev. Hnub no kuv coj peb kawm Vajtswv txuj lug kws muaj lub npe has tas tus ntseeg Yexus lub meej mom. Ua lug kuv peb tub nyeem rho lawm kws nyob Efexaus tshooj 2 nqai 19 txug rau nqai 22. Peb yuav ua ke cog kawm saib Vajtswv txuj lug hnub no nws has li cas pub rau peb. Peb ua ke coj lug thov Vajtswv rau peb mam li saib mus, peb kom sab ke. Vajtswv, peb txaav cuag koj ib zag ntxiv, peb thov koj tsaug kws koj pub lub caij nyoog rau peb nyob ua ntu zug ib lub as thiv dhau. Vajtswv, koj pub peb muaj zaub muaj mov noj, yug peb cev nqaj sab daim tawv, peb txhaj li muaj dag muaj zug. Vajtswv, tuab yam nkaus li ntawd peb sab ntsuj plig los peb yuav tsum tau noj koj txuj lug, ntxwv koj txuj lug rau peb txhua tug sab ntsuj plig, peb txhaj li nyob khov nyob ruaj rau peb txuj kev ntseeg koj Vajtswv. Ua koj tsaug rau tej koob hmoov kws koj pub ntau heev rau peb thaum peb yog tus ntseeg koj. Tus Tswv, lub sij hawm tag kis no peb txaav lug ua ke peb lug kawm koj txuj lug kws muaj lub npe has tas tus ntseeg Yexus lub meej mom. Tus Tswv, ntau zog peb hnov qeeb peb lub meej mom kws koj pub rau peb lawm, peb nyiam ua li caag los cwj peb sab. Tam sim hnub no Vajtswv thov koj cog koj txuj lug rau peb txhua tus, koj paab kom peb kawm lawm peb ncu tau tas peb lub meej mom yog ib tug ntseeg, nws yog li caag tais kom peb ua peb lub neej lawv li koj txuj lug qha hab Vajtswv. Lub sij hawm peb kawm ua ke peb muab txhua yaam tso plhuav rau koj tus tsawm kws hab tiv thaiv koj Vaj Ntsujplig kaav taag nrho peb txhua tus tus Tswv. Peb tuav Tswv Yexus koj lub npe thov, Amees. Thaum kws peb has txug meej mom no mas peb txhua tug peb yeej xaav tau yom. Meej mom nplaj teb, peb xaav tau ntau yaam, yog peb yog, peb xaav tau lub meej mom kws luag hu peb has tas peb yog ib tug neeg kws muaj nyiaj txag nplua nuj. Peb xaav tau lub meej mom kws luag hu peb has tas peb yog tus neeg kws kawm ntawv sab, yog tus neeg kws txawj ntse, yog tus neeg kws ua nom ua tswv ntau yaam. Ntawd yog tej yaam kws peb txhua tus tuab neeg peb yeej ntshai yom. Yog li no, peb tus ntseeg Yexus peb los kuj muaj ib lub meej mom hab. Ntau zaug peb tsis xaav rov qaab lug tig saib peb lub meej mom ntawm peb yog tus ntseeg mas peb saib tsis tshua tseem ceeb pes tsawg. Peb tau lub meej mom sab nqaj tawv mas peb saib mas tseem ceeb heev li, leej twg los xaav tau. Tab sis lub meej mom sab ntsuj plig mas peb muaj ntau tug peb hnov qaab lawm, peb tsis ncu lawm. Peb nyam ua peb lub neej zoo li caag los xij peem, peb tsis ncu has tas peb lub meej mom yog li caag. Yog no, hnub no kuv yuav coj peb lug kawm kws muaj peb lub ntsab lug Tus ntseeg Yexus lub meej mom. Ib, tus ntseeg Yexus yog Vajtswv haiv neeg. Lub ntsab lus thib ob, tus ntseeg Yexus yog Vajtswv tsev neeg. Hab lub ntsab lus thib peb tas, tus ntseeg Yexus yog Vajtswv lub tuam tsev. Peb ua kev cog kawm saib nwg hais li cas rau peb hnub no. Thaum peb lees txwm txais yuav Tswv Yexus lawm, ua peb tug Tswv cawm seej lawm, peb tau lug ua Vajtswv me nyuam. Ntawd kuj yog ib qhov kws ib lub meej mom kws Vajtswv muab rau peb. Peb tau zaam txwm, peb tau nrug Vajtswv sib raug zoo. Yog li ntawd, peb kuj cheem tsum yuav tsum tau ua tej hauj lwm kws phim li Vajtswv muab lub meej mom tso rau peb. Yog peb lub neej nplaj teb peb tau ib lub meej mom twg no mas yog koj tau ib lub meej mom kws ua nom ua tswv no mas koj yuav tsum tau ua tej hauj lwm ntawm kws koj lub meej mom kws yog ib tug nom tswv. Ntawd yog lub meej mom sab nqaj tawv. Yog no peb sab ntsuj plig no peb yuav tsum tau ua tej hauj lwm kws phim li peb lub meej mom kws Vajtswv muab rau peb. Tsis yog peb ua tau es Vajtswv mam li muab lub meej mom ntawd rau peb, tab sis yog Vajtswv muab rau peb es tom qab ntawd peb mam li ua peb tes hauj lwm kom phim li qhov kws Vajtswv muab lub meej mom cob rau peb, muab tham rau peb. Ntawd yog seem kws Vajtswv saib tuaj rau peb es peb tus ntseeg los peb yeej muaj meej mom huv tib si hab. Yog no peb yuav tsum tau ncu tau has tas peb yuav tsum ua hauj lwm phim li peb lub meej mom kws Vajtswv muab pub rau peb. Yav thaum kws peb tsis tau ntseeg Vajtswv, peb saib ntsab lus thib ib, mas peb yeej tsis muaj feem kws yuav lug koom nrug Vajtswv haiv neeg kws yog haiv neeg Yixalayees. Txij thaum chiv keeb lug Vajtswv yeej hu Vajtswv haiv neeg ua ntu zug, lwm haiv neeg nws tsis muaj feem nrug rau Vajtswv haiv neeg ua ke. Kuv rov nyeem ib lwm rau nqe 19, yog li ntawd nej cov uas yog lwm haiv neeg, nej tsis yog lwm haiv neeg lawm, nej yog Vajtswv haiv neeg. Nej muaj feem ib yam li Vajtswv haiv neeg thiab nej yog Vajtswv tsev neeg. Lub ntsab lus thib ib kws nyob rau nqe 19 feem a ua ntej. Tus ntseeg Yexus yog Vajtswv haiv neeg, ib yuav tau sawv txwj ib yam li Vajtswv haiv neeg. Vajtswv hu peb hnub no, Vajtswv hu peb has tas peb yog Vajtswv haiv neeg ib yam li Vajtswv haiv neeg Yixalayees lawm hab. Yav thaum ub mas peb tsis tau ntseeg Vajtswv mas peb yog lwm haiv neeg, peb tsis tau sawm Vajtswv txuj koob hmoov kws hu ua Vajtswv haiv neeg. Peb tsis muaj feem sawm Vajtswv tej lug cog tseg kws cog lug tseg rau lwm haiv neeg, tej yam ntawd peb tsis muaj feem. Tab sis txij hnub kws peb lug ntseeg Yexus, peb txais yuav Tswv Yexus ua peb tug Tswv cawm seej, Vajtswv txuj lug rov qha rau peb has tas peb yog Vajtswv haiv neeg, peb muaj feem sawv txwj ib yam li Vajtswv haiv neeg. Txawm tam thaum ub hab tam nim no los peb muaj feem sawv txwj ib yam nkaus li ntawd. Vajtswv hu peb tas peb yog cov neeg dawb huv, yog Vajtswv haiv neeg sawv txwj ib yam li cov neeg thaum ub. Txawm kuj yuav yog haiv neeg twg los xij, txawm yuav yog cov neeg twg los xij. Nyob rau hauv Mathais tshooj 8 nqe 11 kuv nyeem rau mej noog. Kuv qha rau mej has tas yuav muaj neeg coob coob tuaj sab hnub tuaj hab tuaj sab hnub poob tuaj. Puab cov ntawd yuav nrug Anplahas, Ixaj, Yakhauj puab nyob ua ke hauv Vajtswv lub teb chaws. Phoo Hmoob nws has li ntawd, tab sis phoo Nyab Laj mas nws has tas peb txhua tug yuav sawv txwj ib yam nkaus li Anplahas, Ixaj hab Yakhauj. Tsis muaj twg qeg twg sab li, phoo Nyab Laj nws has li ntawd yom. Li no, no yog ib qhov kws Vajtswv hu peb ua Vajtswv haiv neeg. Txawm yuav yog cov neeg thaum ub, cov neeg kws yuav zoo li cas, Anplahas, Ixaj, Yakhauj puab Vajtswv suav tau hu tau has tas puab yog Vajtswv tus phooj ywg. Peb yuav sawv txwj ib yam li puab, txawm yuav nyob tam twg los xij. Cov neeg sab hnub tuaj, cov neeg sab hnub poob tuaj, txij thaum chiv keeb lug muaj ntau tas yom, peb yuav sawv txwj ib yam li cov neeg ntawd. Ntawd yog ib txuj koob hmoov kws Vajtswv pub rau peb. Peb yog Vajtswv haiv neeg lawm, Vajtswv has tas peb yuav sawv nrug cov neeg tuaj sab hnub tuaj hab tuaj sab hnub poob tuaj, yuav nrug Anplahas, Ixaj, Yakhauj puab nyob Vajtswv lub teb chaws. Ntawd yog qhov koob hmoov kws Vajtswv pub rau peb. Es cov neeg ntawd Vajtswv hu has tas puab yog Vajtswv tus phooj ywg, nws zoo npaum li ntawd yom. Li no, peb ca sab has tas peb yuav sawv txwj ib yam li puab, rau qhov Vajtswv Vajtswv hu has tas peb yog Vajtswv haiv neeg. Vajtswv haiv neeg txhais tau tas tsis cais cov neeg tawv dawb tawv dub, tsis cais koj yog has yaam lug twg, puav leej hu tau has tas Vajtswv haiv neeg. Nws tsis suav has tas koj yog haiv neeg twg, tab sis yaam neeg twg tawv dawb tawv dub, tab sis Vajtswv suav has tas txhua tus kws ntseeg Vajtswv hu tau has tas yog Vajtswv haiv neeg, tsis feeb cais li ntawd. Nim no nuav yog ib yaam kws peb txhua tus ntseeg tau, kom peb cia sab li ntawd has tas yug tau sawv txwj ib yaam li Vajtswv haiv neeg. Yaam ob yau kws zoo sab vim peb lub neej, peb lub meej mom yog neeg qaum ntuj. Vajtswv txuj lug nws has tas peb yog neeg qaum ntuj, yog mej phoo Hmoob mas nws has tsis tshua thooj li ntawd, tab sis phoo Nyab Laj tas peb yog neeg qaum ntuj, peb yog neeg ceeb tsheej. Thaum Paulus hab Xilas puab moog xa moo zoo rau hauv lub nroog Filipis, mas cov neeg nyob hauv mas puab has tas Paulus hab Xilas puab qha tej yaam kws txawv dhau lawm ua rau puab coj tsis tau, vim rau qhov puab yog haiv neeg Loos, puab yog pej xeem Loos. Txhais tau tas cov neeg ntawd yog ib cov neeg kws muaj npe nyob hauv cov neeg Loos lub teb chaws. Nyob rau tam Paulus mas tau ua ib tug pej xeem Loos mas yog ib qhov kws tseem ceeb hab ua rau yus tau ntsej muag heev li. Yog no cov neeg nyob hauv puab txhaj tas vim rau qhov puab yog neeg Loos. Hab tom qab no xwb Paulus rov sau ntawv moog ntuag lub nroog Filipis kws mej saib tom phau ntawv Filipis mas pum. Xwb Paulus ntuag nyob rau Filipis tshooj 3 nqe 20 has tas, peb yog neeg qaum ntuj, peb naj hnub ua sab ntev tog peb tug cawm seej kws yog Tswv Yexus Khetos tug kws yuav lug saum txuj lug. Nyob rau Filipis tshooj 3 nqe 20 has li ntawd. Li no peb zoo sab rau qhov Vajtswv hu peb has tas peb yog neeg qaum ntuj, peb yog neeg ceeb tsheej yog. Cov neeg kws nyob hauv lub nroog Filipis puab zoo sab qhov kws puab yog neeg Loos, puab yog pej xeem Loos mas puab ua rau puab tau ntsej muag. Li no xwb Paulus thiaj li sau ntawv moog ntuag puab has tas, cov neeg hauv, mej zoo sab vim mej yog neeg Loos, peb Yiam Huab zoo sab ntau paug ntxiv vim peb yog neeg qaum ntuj. Yog vim peb yog neeg qaum ntuj, qaum ntuj mas sab dua nplaj teb mas yog, yog li qaum ntuj yuav tsum sab dua. Hab neeg qaum ntuj hab neeg nplaj teb nws txawv, yog li neeg qaum ntuj yog yaam kws sab dua, yaam kws muaj nqis dua, lub meej mom kws luj tshaj plawg. Tsis yog haiv neeg Loos xwb txhaj li yog ib lub meej mom kws tseem ceeb lossis ua rau yus tau ntsej tau muag, tab sis Paulus has tas, yog mej zoo sab rau qhov kws mej yog haiv neeg Loos, mej yog pej xeem Loos, peb Yiam Huab zoo sab dua vim rau qhov peb yog neeg qaum ntuj. Nyob rau tam ntawd no mas vim qhov kws puab zoo sab rau qhov puab yog pej xeem Loos no mas yog tau pej xeem Loos mas yog ib lub npe kws tseem ceeb, yog lub npe kws ua rau yus tau ntsej tau muag, vim rau qhov tam ntawd cov neeg Loos yog cov neeg kws kaav tag nrho txhua lub teb chaws. Es li no yus tau ua ib tug pej xeem Loos no mas zoo sab heev. Tab sis Paulus tas, peb yog neeg qaum ntuj, peb naj hnub tog peb tug Tswv Cawm Seej kws yuav lug saum ntuj lug tog peb. Ntawd yog yaam thib ob kws thaum peb yog tug ntseeg peb lub meej mom yog Vajtswv haiv neeg, peb zoo sab rau qhov peb yog neeg qaum ntuj. Peb yog Vajtswv yog peb tug Tswv hab peb lub puab teb chaws yog nyob ntuj ceeb tsheej. Peb yog Vajtswv haiv neeg, peb txhua tug kuv ntseeg tas peb nyiag yeej muaj nyiag ib lub puab teb chaws kws nyob nplaj teb yom. Mej cov laug tej zaum mej muaj ntau ntau lub, tab sis peb cov hluas peb lub puab teb chaws peb nyob qaum teb. Ntawd yog lub puab teb chaws kws peb neeg nplaj teb peb yeej muaj, txawm leej twg los yeej muaj yom. Yog no, ntawm peb sab kev ntseeg, peb yog Vajtswv haiv neeg lawm, peb yeej muaj ib lub puab teb chaws hab, ntawd yog saum ntuj, ntawd yog ntuj ceeb tsheej, ntawd yog peb lub puab teb chaws kws peb yuav rov qab moog. Henplais tshooj 11 nqe 16 nws hais li no: Tab sis puab xaav moog nyob lub teb chaws kws zoo dua lub ntawd, lub teb chaws kws puab xaav moog nyob yog saum ntuj ceeb tsheej. Yog li ntawd Vajtswv txhaj tsis txaj muag ca puab lug hu nwg has tas nwg yog puab tug Vajtswv, rua qhov Vajtswv twb tu ib lub teb chaws cia rua puab lawm. Henplais tshooj 11 nqe 16. Peb lub puab teb chaws yog nyob saum ntuj ceeb tsheej. Peb lug nyob nplaj teb tsuas yog lug nyob ib vuag, peb zoo li ib tug qhua, peb tuaj ua qhua xwb. Peb lub puab teb chaws peb yuav rov qab moog saum ntuj, yog peb yog tus ntseeg. Peb yuav rov qab moog saum ntuj yog peb lub puab teb chaws. Es thov Vajtswv pab kom peb sawv daws, peb ncu tau has tas peb lub neej kws nyob ib vuag hauv nplaj teb no, peb tsuas lug ua qhua xwb. Es tsis tsuas peb tsum tau npaj peb txuj kev ntseeg has tas peb tseem muaj ib lub puab teb chaws, peb yuav rov qab moog ntawd yog saum ntuj, lub ntuj ceeb tsheej. Nplaj teb nws yog ib qhov chaw kws peb lug ua qhua, nws muaj mob, muaj kev nyuaj sab, muaj ntau yam kev txom nyem, tab sis ntuj ceeb tsheej nws tsis muaj tej ntawd, nws yog ib lub teb chaws kws zoo tag tag. Twb yog vim li ntawd peb txhaj tsis poob sab, txawm yog peb lub cev qaug zug los peb lub sab tseem naj hnub muaj zug ntxiv. Tej teeb meem miv miv kws peb raug ib nyuag ntu no yuav ua rau peb tau koob hmoov zoo kws yuav nyob moog ib txhis. Tej teeb meem kws peb raug yeej piv tsis tau tej koob hmoov kws peb tau li, rua qhov peb tsis muab sab npuab tej kws peb qhov muag pum, tab sis peb muab sab npuab tej kws peb qhov muag tsis pum. Tej kws peb qhov muag tsis pum tsuas yog, tej kws peb qhov muag pum tsuas nyob ib vuag xwb, tab sis tej kws peb qhov muag pum yuav nyob moog ib txhis. Nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 6 nqe 16 txug 18 nws has li ntawd. Peb ntseeg tau has tas ntawd yog ib yam koob hmoov kws Vajtswv pub rua peb. Peb lub neej nyob nplaj teb no tsuas yog nyob ib vuag ib ntu. Tej kev txom nyem kws peb raug nws yeej piv tsis tau tej koob hmoov kws Vajtswv pub rua peb. Muaj ib zaj lug nws hais li no. Muaj ib zaj ib tug tub kws sawv cev ntawm ib tug vaj ntxwv nws has rau ib tug ntseeg has tas, lossis ib tug cev lug nws has tas, koj cia li tso txuj hmoo zoo hab tsis lees paub Tswv Yexus ntxiv. Yog koj tsis ua li ntawd, peb yuav muab koj tej qhov txhia chaw sau ib huam rov qab, hab peb yuav muab koj tua, peb yuav muab koj tsim txom, peb yuav muab koj lawv tawm teb tawm chaw. Nim no tug ntseeg ntawd nws txhaj li has tas, yog mej yuav sau kuv tej qhov txhua chaw rov qab, kuv lub cuab tam nws tsis muaj dab tsi zoo, tsis muaj dab tsi muaj nqis. Yog mej yuav muab kuv tsim txom, kuv zoo sab. Yog mej yuav muab kuv lawv tawm teb tawm chaw, kuv tsuas muaj ib lub qub teb chaws kws kuv yuav moog yog ntuj ceeb tsheej. Yog mej has tas mej yuav muab kuv tua, ua li ntawd yeej muaj zoo, rau qhov kuv yuav moog ntsib kuv leej txiv sai dua. Nws has li ntawd rau vaj ntxwv, tug sawv cev vaj ntxwv has lug li ntawd. Nws has li ntawd, nim no twb yog vim li ntawd mas pawg ntseeg txhaj li nyob tau txug naj hnub nim no. Tug vaj ntxwv kws has rau tug ntseeg ntawd yog cov ntseeg kws nyob rau tam thaum ub kws yog pawg ntseeg xub thawj, nws has li ntawd. Tab sis twb yog vim muaj cov neeg ntawd, pawg ntseeg txhaj li nyob ruaj khov txug naj hnub nim no. No yog tej yam kws cov ntseeg ntawd tiv thaiv huab, tiv kev txom nyem vim rau qhov Vajtswv lub teb chaws, vim rau qhov muaj ntau tug cheem tsum qhov kws yuav tau mus Vajtswv lub teb chaws, puab tiv thaiv, puab raug kev tsim txom npaum li ntawd los puab tseem tsis tso Vajtswv tseg. Nws has tas, muab tej ntawd lug pauv kuv tug Tswv Yexus los kuv yeej tso tsis tau kuv tug Tswv Yexus tseg. Ntawd yog tej yam kws cov neeg thaum ub puab raug tsim txom, puab tsis tso Tswv Yexus tseg vim rau qhov Tswv Yexus yog tug kws zoo kawg nkaus, vim rau qhov Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej, puab tsis ua li ntawd. Yog li no, ntawd yog tej yam kws peb tub kawm dhau. Vajtswv pub lub meej mom kws Vajtswv hu has tas peb yog Vajtswv haiv neeg. Ib yam ntxiv kws peb tsum tau ua yog peb tsum tau saib taug lub meej mom kws Vajtswv muab pub muab khaws rau peb, Vajtswv hu peb tas peb yog Vajtswv haiv neeg. Yog no peb yuav tsum saib taug Vajtswv lub meej mom kws Vajtswv muab rau peb, hab peb ua lub neej kuas dawb huv phim li qhov kws peb yog Vajtswv haiv neeg. Peb tub paub has tas yog Vajtswv hu peb has tas peb yog Vajtswv haiv neeg lawm, nws tsis cais has tas koj yog haiv neeg twg, has yam lug twg lossis xeem neeg twg. Ntawm Vajtswv lub npe Vajtswv hu peb has tas peb yog Vajtswv haiv neeg. Nim no peb tsum saib taus hab ua peb lub neej puas dawb huv phim li qhov kws Vaajtswv hu peb has tas Vaajtswv, peb yog Vaajtswv haiv neeg, peb tsum saib taus. Thov Vaajtswv paab peb kom peb paub has tas peb yog Vaajtswv haiv neeg lawm. Es muaj ntau zag peb hnov qaab has tas peb yog Vaajtswv haiv neeg lawm. Ib luaj thiv li no peb tuaj pe hawm ib zag, peb lug noog qhuab qha ib zag rov qaab. Peb khwv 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 ib luaj thiv, peb tsi ncu xaav txug has tas peb yog Vaajtswv haiv neeg. Peb tsi ncu xaav txug has tas peb yuav tsum ua peb lub neej li caag, peb yuav moog kev, peb yuav has lug, peb yuav ua li caag kom Vaajtswv tau ntsej muag, peb yuav ua li caag kom dawb huv txhaj le phim rua qhov kws Vaajtswv hu peb has tas peb yog Vaajtswv haiv neeg. Thov Vaajtswv paab peb. Peb nkag moog rua lub zaj lug thib ob kws has tas tus ntseeg Yexus yog Vaajtswv tsev neeg. Thaum peb has tas Vaajtswv haiv neeg mas muaj tseem tseem deb zog yog, tab sis nim no Vaajtswv has tas tus ntseeg Yexus yog Vaajtswv tsev neeg. Nyob rua nqai 19 feem B, yog kaab kawg no, thiab nej yog Vaajtswv tsev neeg lawm. Vaajtswv haiv neeg no mas nwg has coo, has muaj ntseeg dav dav, tab sis has tas Vaajtswv tsev neeg no mas nwg has ib nqai zog kws has txug ib tsev neeg. Peb yeej to taub has tas ib tsev neeg nwg yeej muaj tug hlub tug yau. Yog li no peb yog tus ntseeg, peb yog Vaajtswv tsev neeg no mas Vaajtswv yog peb leej txiv, ho peb yog Vaajtswv cov me nyuam. Yog li no peb tsum ua ib yaam kws yog peb tsum tau txuag tej khoom kws nyob hauv lub tsev ntawd yog. Peb yeej to taub qhov no zoo mas yog peb yog ib tsev neeg, peb txhua tug neeg kws nyob rau tsev ntawd peb muaj feem txuag tej khoom kws yog peb le, peb muaj feem tu tej khoom kws yog peb le. Tsis muaj leej twg has tas kuv lub tsev kuv tsis tu, tab sis kuv ca lwm tus tu, nws tsis muaj li ntawd. Tab sis yuav tsum yog peb tu, txhua tus neeg kws nyob hauv tsev ntawd yuav tsum muaj feem tu hab txuag tej khoom kws nyob hauv tsev. Yog li no, lub meej mom kws Vaajtswv pub rua peb has tas Vaajtswv tsev neeg txhais tau has tas peb yog ib tug neeg, ib tug me nyuam nyob hauv tsev neeg ntawd, ho Vaajtswv yog peb leej txiv, yog tus thawj ntawm tsev neeg, peb yog cov me nyuam. Hab ntxiv ib qho kws peb yog ib tug neeg hauv Vaajtswv tsev lawm, peb yuav tsum tau txuag hab yuav tsum tau tu tej khoom qhov txhia chaw kws yog hauv Vaajtswv tsev neeg. Vaajtswv hu peb tas peb yog Vaajtswv tsev neeg, peb yuav tsum tau ua tej ntawd. Yog peb tsis tu, tsis muaj leej twg tu. Peb lub tsev yog peb tsis tu, tsis muaj leej twg tu li yog. Yog peb yog ib tug ntseeg, peb yog ib tug kws nyob hauv Vaajtswv tsev neeg, peb tsis tu, es ca lwm tus tuaj tu los? Nws tsis muaj li ntawd yog. Tab sis yog yuav tsum yog peb yog tus kws tu, peb yog tus kws txuag, hab peb yog tus kws tsob hwb tej ntawd, nws txhaj li nyob tau yog. Yog no, hnub no peb yog ib tug ntawm hauv Vaajtswv tsev neeg lawm, peb yuav tsum tau txuag tau tu tej qhov txhia chaw kws nyob hauv Vaajtswv tsev. Yog peb tsis txuag tsis tu, pawg ntseeg yuav tsis khov, pawg ntseeg yuav tsis ruaj yog. Ib luaj thiv twg peb tuaj pe hawm, zoo li puag thaum kuv has, peb tuaj pe hawm ib zag peb rov qab moog tsev. Lwm luaj thiv peb tog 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 rov tuaj pe hawm ib zag peb nrug luag qhuab qha taag peb rov moog tsev. Rau hnub kws ntawd peb tsis xaav txug Vaajtswv tes dej num, ntawd yog peb taab tom tsis txuag ntag. Kuv xaav tas peb yog ib tug neeg hauv Vaajtswv tsev neeg lawm, peb yuav tsum tau paub me ntsis xov xwm ntawm cov pawg ntseeg hab yog. Peb zoo thov Vaajtswv paab puab, yaam twg puab raug kev txom nyem, peb thov Vaajtswv paab puab, peb nrug puab nyuaj sab. Yaam twg peb hnov has tas luag ua tau zoo, peb nrug luag zoo sab, yuav ua rau Vaajtswv tau ntsej muag. Tab sis muaj sab lug no mas peb cov ntseeg naj hnub nim no mas peb tog tog tsis tau ib pawg ntseeg twg lossis ib tug neeg twg ua yuam kev ib qho mas peb nim muaj lug coj mus tham lwm qhov yog. Ntawd puas yog koj tab tom txuag Vaajtswv tsev neeg? Ntawd tsis yog mas yog. Es thov Vaajtswv paab peb kom tej yaam no peb yuav tsum tau saib mas yuav yau hab, tab sis peb yuav tsum tau ceev faj has tas peb yog ib tug neeg hauv tsev neeg, Vaajtswv tsev neeg, peb yuav tsum tau txuag dhau ntawm peb kev has lug hab. Zoo kuv thaum kuv has no hnub no peb saib mas tog tsis tau ib pawg ntseeg twg muaj ib qhov tsis zoo mas yus mas tog ntsis yuav coj qhov ntawd mus tham rau lwm qhov, ntawd puas yog yus tseem txuag mas? Ntawd tsis yog yus txuag. Peb yuav tsum tau paub me ntsis has tas luag zoo li cas. Thaum luag ua tau ntau yam zoo, peb ua Vaajtswv tsaug. Thaum luag ua tsis tau, peb thov Vaajtswv paab luag. Peb tub tsis tau thov Vaajtswv, peb txawm cia li muab luag has coj mus tom tej ub, has qhov kws tsis zoo, ntawd tsis yog peb txuag. Cheem tsum tej yam ntawd los peb yuav tsum tau xaav txug hab. Peb yog, kuv ntseeg tas yog peb ua tau li ntawd, pawg ntseeg yuav luj hlub hab vam meej mus ntxiv. Yog dhau ntawm peb kev has lug, peb kev ua hauj lwm tej, thov Vaajtswv paab puab yam kws puab ua tau, ua tsis tau peb thov Vaajtswv paab puab. Yog peb ua tau li ntawd, Vaajtswv yuav tau ntsej muag. Yam twg cov ntseeg tu ncua, peb koom tes paab. Cov neeg twg tsis txaus nyaj txag, tsis txaus zaub mov noj, peb thov Vaajtswv paab puab. Kov them tej zag peb tseem paab rau puab ib feem twg ntawm kev paab nyaj txag lossis zaub mov noj hab. Ntawd yog peb ua li ntawd, yog peb tab tom txuag Vaajtswv tsev neeg, peb tab tom txuag tej qhov txhua chaw kws nyob rau hauv Vaajtswv tsev ntag. Cheem tsum peb yuav tsum tau ua tej ntawd, peb pawg ntseeg txhaj le luj hlub hab vam meej. Tsis has pawg ntseeg xwb, lwm qhov lwm pawg ntseeg los yuav luj hlub hab vam meej dhau ntawm peb kev thov Vaajtswv, dhau ntawm kws peb kev mob sab txug puab. Peb kev paub me ntsis xov xwm los kuj zoo heev rau peb ib tug ntseeg hab, peb txhaj le paub thov Vaajtswv paab rau puab. Yog thaum kws peb ua tau li ntawd, peb xaav tas peb ua rau Vaajtswv lawm peb yuav tsis qaug zug hab peb tsis poob sab. Txawm raug luag thuam me ntsis los peb tsis poob sab, peb tsis qaug zug. Luag thuam los luag thuam, peb yog peb ua rau Vaajtswv, tsis yog peb ua rau tuab neeg, yog peb ua rau peb leej txiv. Ib qhov no kuj nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 11 nqai 28 txug 29 nws has li no: Tsis yog li ntawd xwb, kuv naj hnub naj hmo txhawj cov neeg kws nyob txhua qhov chaw. Yog leej twg qaug zug, kuv yeej nrug tus ntawd qaug zug hab. Yog leej twg ua txhum, kuv nyuaj sab kawg li. 2 Kauleethaus tshooj 11 nqai 28 txug 29 nws has li ntawd. Pawg ntseeg yuav ruaj yuav khov nws tsis yog muaj xib hwb sawv ntseg pawg ntseeg, tsis yog muaj cov thawj coj yuav sawv ntseg pawg ntseeg, tab sis yog txhua tug kws hu tau has tas yog cov ntseeg. Vim rau qhov peb koom ib txuj kev ntseeg, yog peb saib qhov lug kub hauv Efexaus tshooj 2 tuaj no mas, nws cov sau mas nws has txug qhov kws peb tau cawm dim, peb koom ib tug Tswv Yexus hab peb koom ib txuj kev cai raus dej. Pawg ntseeg yuav ruaj hab yuav khov tsis yog peb ib tug ua tau, tab sis yuav tsum yog peb txhua tug huv si peb koom tes txhaj le pawg ntseeg txhaj le ruaj khov tau. Nyob rau Paj Lug tshooj 31 nqai 15, Xalumoos has txug tus quas puj kws tsim txaj hab nws paub tab yog has li no: Nws sawv ntxuv lug ua zaub mov dua tsev neeg noj hab qha hauj lwm dua cov ntxhais qhev ua. Peb yog ib tsev neeg hauv Vaajtswv tsev neeg, peb yuav tsum tau ua. Ib tsev neeg twg yuav tsum, yug yog ib tug nyob hauv tsev neeg ntawd yuav tsum tau ua ib teg hauj lwm kws paab rau yug tsev neeg kom luj hlub ntxiv moog. Tsis yog has tas yug yuav qhau yug tsev neeg mas yog. Ntseeg tas peb txhua tus yeej tau taub qhov no zoo, yog peb yog ib tug hauv peb tsev neeg, peb yeej tsis xaav has phem rau peb ib tug hauv tsev neeg twg, peb yeej tsis xaav ua rhuav peb ib tug hauv tsev neeg twg. Twb yog li ntawd peb yog Vaajtswv tsev neeg, peb yuav tsum tau txuag tau tu, tau ua kom pawg ntseeg luj hlub ntxiv moog. Yog peb ua tau tej ntawd kuv ntseeg tas peb yuav luj hlub hab vam meej. Muaj ib zaaj lug kws has txug ib tug tub vaj ntxwv, nws ua hauj lwm rau leej txiv. Mas nyob rau teb chaws Fab mas cov tub vaj ntxwv mas txhua tug puav leej yuav tsum tau mus ua rog huv si. Yog no thaum tab tom mus ua rog puab ib pab tub rog, puab mus khawb qhov txhaj le tau nkaum thaum kws ua tsov ua rog. Mas thaum kws sij hawm ua no mas puab ua, leej twg los ua heev, leej twg los siv zug ua. Tab sis thaum hnov no lub teev txoob nrov lawm mas txhua tus mas nyias xaav zaum nyias, ib txha mas thaam, zaum sib thaam mas ib txha mas nyias tos nyias haus nyias yeeb. Tab sis thaum puab nyob li ntawd puab rov tig saib qaab tom qaab na, ua cas muaj ib tug tub hluas nws siv zug ua hauj lwm nws tsis su li hab. Yog ib pab ua hauj lwm ua ke no mas yog sawv daws su mas yus thov zoo mas yog, yog tsis su no mas yus tsis thov zoo hab. Yog li no pab ntawd txhaj le muaj ib tug mus has rau tus tub hluas ntawd has tas, rau tus kws has nwg kov saib nwg yog tub vaj ntxwv tag, hab nwg txwv yog vaj ntxwv tam sim ntawd hab. Yog li no peb yuav tsum tau ua hauj lwm rua Vaajtswv tub yaam li ntawd hab. Peb tsi yog ua rua ib tug neeg twg, peb tsi yog ua rua ib qhov chaw twg, tab sis yog peb ua rua peb Leej Txiv tus kws nyob saum ntuj ceeb tsheej. Yog peb xaav tau li ntawd mas txhua yaam, txhua tes dej num kws peb ua peb yuav tsi qaug zug, peb yuav muaj sab ua. Thaum kws peb xaav li ntawd no mas txhua tes dej num peb yeej koom tes ntug tau. Yog thaum kws koj xaav tas koj ua rua ib tug neeg twg, ua rua pawg ntseeg no mas yug tsi tsau sab yom. Tab sis thaum kws yug xaav tas kuv ua no yog ua rua Vaajtswv, ua rua kuv Leej Txiv tus kws nyob saum ntuj ceeb tsheej, kuv coj tuaj mej, txawm yuav ua li caag los nyob txij mej hab Vaajtswv. Kuv feem kuv ua yog kuv ua rua kuv txiv, ntawd yog kuv txiv. Kuv feem kuv ua rua Vaajtswv, Vaajtswv saib tuaj peb yog neeg ncaj nceeg. Thov Vaajtswv pab kom peb txhua tug peb yuav tsum tau txuag tau tu Vaajtswv tej qhov txhia chaw. Qhov peb has txug pawg ntseeg no mas, ntau tug mas xaav txug pawg ntseeg no mas yog yuav tsum muaj ib lub tuam tsev txhaj li puas tau tas pawg ntseeg. Tab sis pawg ntseeg yog ib cov neeg kws Vaajtswv xaiv tshwj xeeb lug ua Vaajtswv haiv neeg lug ntseeg Yexus. Thaum kws muaj ob txug peb tug neeg peb puas tau has tas yog pawg ntseeg. Tab sis muab saib saib tuaj mas noj hnub no peb xaav tas muaj pawg ntseeg, peb hu tas pawg ntseeg no mas peb xaav feem ntau yog has txug lub tuam tsev yom. Noj hnub no peb qha muaj zoo, peb qha tau ob txug peb tug, peb rov lug peb has tas peb txhim tsa tau ib pawg ntseeg nyob rau qaum teb no mas muaj ntau tug xaav tas ua, puab twb mus ua tau tuam tsev peg lawm. Tab sis pawg ntseeg tag tag li no mas yog ib cov neeg kws Vaajtswv xaiv, Vaajtswv hu lug ua Vaajtswv haiv neeg ntseeg. Thov Vaajtswv pab peb kom peb yog ib tsev neeg hauv Vaajtswv, peb yog ib tug neeg hauv Vaajtswv, peb yuav tsum tau paub txuag tej qhov txhia chaw ntawd dhau ntawm peb tej kev has lug, dhau ntawm peb tug cwj pwm, dhau ntawm peb kev ua hauj lwm. Ntawd yog peb tab tom txuag ntag. Peb lug saib lub ntsab lug thib peb. Tus ntseeg Yexus yog Vaajtswv lub tuam tsev. Thib ib, peb yog ib yaam cuab yeej kws txhim tsa Vaajtswv lub tuam tsev. Lub ntsab lug thib ib tas peb yog Vaajtswv haiv neeg mas nwg has deb zog. Thib ob tas peb yog Vaajtswv tsev neeg no mas nwg has ze zog. Lub ntsab lug thib peb has tas peb yog Vaajtswv lub tuam tsev, nwg has ze heev dua, nwg ib qeb ib qeb ze zuj zug yom. Vaajtswv suav tau peb, peb lub meej mom nwg mus li ntawd, deb zug lug rua ze zug. Peb yog ib yaam cuab yeej nyob rua nqai 20 txug rua nqai 22 nwg yeej has meej heev le. Kuv rov nyeem ib lwm rua peb sawv daws mloog. Nqai 20 mus nwg has li no: Vaajtswv muab nej los ua rau saum lub qua tsev uas cov tim thawj thiab cov cev Vaajtswv lug twb ncaws tau cia lawm. Tus ncej tag ntawd yog Yexus Khetos ntag. Yexus yog tus txheem lub tsev ntawd kom khov thiab ua kom tiav, thiaj li tau ib lub tsev uas zoo kawg nkaus rau Vaajtswv nyob. Vaajtswv tab tom muab nej cov thiab lawv cov txhua tug uas nrog Yexus Khetos koom ib txoj sia los ua ib lub tsev rau Vaajtswv tug Ntsuj Plig nyob. Qhov no kuj no has tas peb yog ib yaam cuab yeej kws yuav lug tsim tsa Vaajtswv lub tuam tsev. Qhov no kuj has tas peb yog, qhov no kuj nyob has tas peb yog ib lub pob zeb lossis ib lub qai zeb kws yuav lug txuas hab yuav lug tso txuas rau ntawm kws Tswv Yexus yog tus ncej lossis yog lub tseem pob zeb, txuas qhov ntawd mus, txhua tug txuas ke yuav ua rau ib lub tuam tsev txhaj li tav hab zoo nkauj. Nim no peb txhua tug peb yeej yog ib tug, ib yaam kws yuav lug tsim tsa Vaajtswv lub tuam tsev kom nwg zoo nkauj. Peb ib tug yog ib yaam cuab yeej, yog koj yog, lossis peb yog ntoo, lossis peb yog ib lub qai zeb twg, lossis peb yog ib yaam cuab yeej ntawm ib lub tsev. Peb to taub has tas ib lub tsev mas yuav tsis yog ib lub pob zeb txawm ua tau, lossis ib tug ntoo txawm ua tau. Peb cov tsev kws peb nyob nws yeej muaj ntau ntau yaam coj lug ua ke, muaj ntau yaam ntau, muaj vaav, muaj faab, muaj ntau yaam ua ke txhaj li ua tau tsheej lub tsev. Twb yog li ntawd Vaajtswv lub tsev los peb yuav tsum tau ua li ntawd hab. Peb ntseeg tau tas Vaajtswv lub tsev yog ib cov neeg kws coob heev lug tsim tsa ua ke. Vajtswv has tas peb tus kheej yog ib yam cuab yeej kev lug txuas rua Vajtswv lub tsev. Tus ncij txheem ntawd yog Tswv Yexus. Vim qhov no kuj tseem has tas dhau ntawm Tswv Yexus lawm tsis muaj leej twg. Vim no Tswv Yexus yog tus tseem ncij tag. Phau Nyab Laj tas yog lub tseem pob zeb, lub pob zeb luj kws peb txhua tus yuav txuas. Mas los kuj has ntxiv tas cov cev lug, cov tim thawj hab cov cev lug yog cov kws tub ncaws tau cia lawm. Nws xaav qha rua peb tas cov kws tsaa muaj pawg ntseeg yog muaj cov tim thawj cov thwj tim dhau rua cov cev lug. Puab tsis tsaa muaj pawg ntseeg tab sis Tswv Yexus yog tus kws tseem, yog tus ncij kws ntawm pawg ntseeg ntawd. Ib txheej dhau ib txheej txug naj nub nim no txuas rua peb yog cov kws yuav tsis tsaa pawg ntseeg ntxiv mus. Qhov Vaj Lug Kub no nws txhaj le tas cov tim thawj hab cov cev lug twb ncaws tau cia ua ntej lawm, puab twb tsaa muaj pawg ntseeg ua ntej lawm. Peb yog cov kws yuav lug txuas rau tom qab kom lub tuam tsev tsheej ua ib lub kws zoo nkauj. Peb zoo li cov qai zeb ib yam cuab yeej lossis ib yam ntoo twg yuav lug txuas rau lub tsev kom nws tav hab ua kom zoo nkauj. Yog peb tsis txuas lub tsev yeej tsis tav, tab sis yog peb txuas ib lub rho ib lub, ib daim rho ib daim mas yuav tsheej ib lub tuam tsev. Ntawd yog lub tsev kws Vajtswv tas lub tuam tsev peb yog cov qai zeb kws tsis tsaa es kom lub tuam tsev zoo nkauj. Petus has tas peb yog cov qai zeb kws ciaj sa, peb tsis yog cov kws tuag. Yog no cov kws ciaj sa mas yuav tsum tau txuas ua ke. Peb yog cov qai zeb ntawd ntag. Peb nyag muaj nyag xim, tej zaum koj yog xim ntsuab, nab, dub, lossis muaj ntau yam xim heev li. Txhais tau tas peb muaj txiv neej, muaj quas puj, muaj tub muaj ntxhais, peb nyag muaj nyag ib tug peev xwm. Tej zag koj txawj ntse, kuv pab tau ib yam. Kuv yog tus kws muaj nyiaj, kuv pab tau ib yam. Kuv yog tus kws txawj qhuab qha, kuv yog pab tau ib yam. Nws txhaj le has tas peb yog cov qai zeb kws ciaj sa. Peb nyag muaj nyag xim, peb nyag muaj nyag ib tug peev xwm, peb nyag muaj nyag ib yam koob hmoov kws Vajtswv pub rau peb. Ntawd yog tej yam kws peb tab tom txuas ua ke kom Vajtswv lub pawg ntseeg nws tsheej ua ib lub tuam tsev. Tsheej ua ib lub tuam tsev, ntawd yog qhov kws Vajtswv txuj lug no has tas peb txhua tus yog cov qai zeb kws txuas ua ke, txuas ntawm Tswv Yexus mus es lub tuam tsev txhaj le zoo nkauj. Nws yog li ntawd, peb txhua tus Vajtswv pub peb nyag muaj nyag koob hmoov, saib koj siv yam koob hmoov ntawd lug txuas Vajtswv lub tuam tsev los yog koj tab tom thau, koj tab tom muab cov qai zeb ntawd thau mus. Yog koj tab tom thau, Vajtswv txuj lug has tas Vajtswv yuav muab koj rhuav hab. Yog koj tus txuas, Vajtswv tas yuav tau koob hmoov. Es thov Vajtswv pab kom peb sawv daws peb txhua tus, peb ncu tau tas peb yog ib yam cuab yeej twg lug tsis tsaa Vajtswv lub pawg ntseeg. Hab ntxiv mus, peb nyeem qhov no kuv yuav rau 2 Kauleethaus tshooj 12 nqe 28 hais li no: Vajtswv tsaa peb nyag muaj nyag ib teg dej num nyob hauv pawg ntseeg. Thawj paab yog cov tim thawj, paab ob yog cov cev lug, hab paab peb yog cov xib hwb kws cob qha. Dua li ntawd muaj ib txha ua tau tej txuj ci tseem ceeb, ib txha tau lub hwj chim khu mob, muaj ib txha pab tau lwm tus, muaj ib txha txawj qhuab ntuas lwm tus, hab muaj ib txha has tau lug txawv txawv. 2 Kauleethaus tshooj 12 nqe 28 hais li ntawd. Yog li no, peb cov nyob ntawm no peb yeej muaj nyag ib txuj koob hmoov kws Vajtswv pub rua peb. Lub lug nug has tas saib koj siv yam cuab yeej ntawd, yam koob hmoov ntawd lug khu, lug txhim tsaa pawg ntseeg los yog koj tab tom thau pawg ntseeg. Ntawd yog lub lug nug rua peb txhua tus. Has ntxiv tas yog leej twg rhuav Vajtswv lub tuam tsev ces Vajtswv yuav rhuav tus ntawd. Peb yog Vajtswv ib tug me nyuam, zoo li puas thav kuv has, peb yeej tsis muab peb tsev neeg coj mus rhuav rau lwm tug lossis rhuav rau zej rau zog. Peb yeej tsis muab peb tej qhov tsis zoo coj mus rhuav coj mus has rau lwm tug has tas peb nim tsev neeg nim ua li no li tod. Twb yog li ntawd peb yog ib tsev neeg hauv Vajtswv, peb yog ib yam cuab yeej kws tsim tsaa Vajtswv pawg ntseeg, peb tsum tau tsim tsaa kom pawg ntseeg luj hlub hab vam meej. Tsis yog peb rhuav, Vajtswv tas peb rhuav, Vajtswv yuav rhuav peb hab. 1 Timautes tshooj 3 nqe 14 15 hais li no: Thaum kuv sau tsab ntawv no tuaj rau koj, kuv xaav has tas nyaj kuv yuav tau tuaj saib koj sai. Tab sis yog kuv tsis tau tuaj saib, tsab ntawv no yuav qha rau koj paub has tas Vajtswv tsev neeg yuav tsum coj li cas. Vajtswv tsev neeg yog cov ntseeg Vajtswv tus uas muaj sa nyob Cov ntseeg ntawd yog tus ncej uas txawb Vajtswv txoj lus uas yog qhov tseeb. 1 Timautes tshooj 3 nqe 14 txug 15. Kuv xav tas peb txhua tus li, peb yeej paub has tas peb tej hauj lwm yuav tsum muaj kom phim peb lub meej mom kws Vajtswv muab, Vajtswv hu peb lossis muab pub rua peb. Peb yeej paub lawm yog. Thov Vajtswv paab peb, thov Vajtswv paab peb kom peb yog ib tug hauv Vajtswv tsev neeg, peb yog Vajtswv haiv neeg, peb yog ib yam cuab yeej kws tsim tsaa Vajtswv pawg ntseeg. Peb yuav tsum tau ua peb tej hauj lwm kws tsim nyog li qhov kws peb yog ib lub meej mom kws Vajtswv muab hu rua peb. Ntxiv moog, tseem has tas peb lub cev yog Vajtswv lub tuam tsev. Qhov sau has tas peb yog ib yam cuab yeej kws yuav ua kom lub tuam tsev tav, tab sis qhov no kuj ntxiv tas peb lub cev yog Vajtswv lub tuam tsev. Has kiag peb tus kheej yog Vajtswv lub tuam tsev, txhais tau tas peb yuav tsum tau ua peb lub neej dawb huv es Vajtswv plig txhaj li nyob tau hauv. Nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 16 17 nws has li no: Mej paub has tas mej lub cev yog Vajtswv lub tuam tsev, hab Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob huv mej lub sab. Yog leej twg rhuav Vajtswv lub tuam tsev, Vajtswv yuav rhuav tug ntawd kuas puas tsuaj hab, rua qhov Vajtswv lub tuam tsev yog lub kws dawb huv hab yog Vajtswv lub tuam tsev ntag. Nws tsis has peb tus kheej yog ib yam cuab yeej kws yuav ua rau Vajtswv lub tuam tsev xwb, tab sis tseem has tas peb tus kheej yog Vajtswv lub tuam tsev ntag. Vaj Ntsuj Plig nyob hauv peb lub sab. Yog li no, xav kom Vajtswv nyob tau hauv peb, Vaj Ntsuj Plig nyob tau hauv peb mas peb yuav tsum ua peb lub neej dawb huv, Vaj Ntsuj Plig txhaj li nyob tau rau peb lub sab. Es thov Vajtswv paab peb. Yog hnub no peb yog ib tug ntseeg lawm, kom peb paub has tas peb tes hauj lwm nyob rau lub meej mom twg. Peb yog Vajtswv haiv neeg, peb yog Vajtswv tsev neeg, peb yog ib yam cuab yeej kws tsaa Vajtswv pawg ntseeg. Peb lub ntawd peb txhua tus yeej nyob hauv tib si. Thov Vajtswv paab peb kom peb yuav tsum tau ua peb tes hauj lwm kom dawb huv phim li qhov kws Vajtswv hu peb has tas peb yog Vajtswv haiv neeg, peb yog Vajtswv tsev neeg, hab peb yog ib yam cuab yeej kws tsim tsaa Vajtswv lub pawg ntseeg kom luj dub zoo nkauj. Thov Vajtswv paab peb. Ho yog koj yog tus kws tsis tau ntseeg lawm, yuav tsum tau lug txais yuav Tswv Yexus, koj txhaj li muaj feem ua Vajtswv haiv neeg, koj txhaj li muaj feem ua Vajtswv tsev neeg, hab koj txhaj li muaj feem yog ib yam cuab yeej kws yuav lug ua rau Vajtswv lub tsev kom zoo nkauj. Thov Vajtswv paab peb. Peb lub ntsab lug kuv xav kom peb ncu tau: thib ib, peb yog Vajtswv haiv neeg; thib ob, peb yog Vajtswv tsev neeg; hab thib peb, peb yog ib yam cuab yeej kws tsim tsaa Vajtswv pawg ntseeg, Vajtswv lub tuam tsev kom nws zoo nkauj. Thov Vajtswv paab peb kom peb ncu tau has tas peb yuav tsum tau ua hauj lwm kom phim li qhov kws peb txawb. Vajtswv muab peb lub, hu peb has tas peb yog Vajtswv haiv neeg, yog Vajtswv tsev neeg hab yog ib yam cuab yeej. Peb lub neej nplaj teb no, peb tej meej mom nplaj teb los peb yuav tsum tau ua hauj lwm hab. Zoo kuv thaum kuv has peb yog ib tug nom tswv, peb yuav tsum tau ua hauj lwm phim li qhov kws koj yog tus nom tswv ntawd. Ib yam li kuv, kuv yog ib tug kws sib cim nyob rau pawg ntseeg, kuv yuav tsum tau muaj kuv ib teg hauj lwm kws phim li qhov kuv yog tus sib cim pawg ntseeg. Es kuv sau ntawv, kuv teeb ntawv, tuav tej khoom, tuav tej ntaub ntawv kws hauv pawg ntseeg, ntaub ntawv aav tej txhua yam ntawd. Kuv lub meej mom yog tus kws sau ntawv teeb ntawv mas tej ntawd yuav tsum yog kuv ua hab. Yog li no tuaj yam nkaus li ntawd peb yog ib tug ntseeg, peb yog Vajtswv haiv neeg, yog Vajtswv tsev neeg, yog ib yam cuab yeej kws tsaa Vajtswv lub tuam tsev kom zoo nkauj tuaj, peb yuav tsum tau ua peb tej nus kws Vajtswv hu peb lub meej mom kws tsim nyog qhov ntawd hab. Thov Vajtswv pab peb kom peb ncu tau. Peb sawv daws nyob zoo. Amees.